Ratu Ida Dané para penonton sareng sinamian sané wangiang titiang. Sadurung ilén-ilén puniki kawitin titiang, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka pangastutin titiang ring Ida Dané para penonton sané prasida ledang rauh wengi puniki. Titiang rombongan sekaa drama gong Mahaswadi Pemkab Gianyar. Prasida rauh wengi puniki ngaturang pangelah cita ring Ida Dané sareng sami. Mungguing carita sané praya aturang titiang. Janten sampun kasurat sampun petang. Ampun, mungkin ing Murdining pangwinara jana. Asapunika gumanti murdan carita sané praya aturang titiang ring Ida Dané sareng sami. Wantah titiang nunas geng rena pangampura. Janten malih bos-bos tuna luih ngunjuk lungsur antuk titiang. Ngaturang daging carita. Data titi titiang ring sajeroning drama gong. Mangda ledang pisan Ida Dané ngampurayang sisip kecamatan titiang. Kéwanten. Titiang agung nunas geng rena pangampura pisan. Yén pradé malih bobos wénten kaiwangan-kaiwangan titiang, mangda ledang Ida Dané ngampurayang. Tatkala titiang sampun wénten ring sajeroning panggung. Mawinan Ratu Ida Dané para penonton sareng sinamian. Asapunika gumanti murdaning atur titiang. Mugi waktu wenginé puniki, titiang ngiring Ida Dané manut dirgahayu dirgayusa, sareng titiang puniki. Om Santi, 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 Om. berguna nih menonton. Nah, wah, gitu. Karena memang ada apa, kita tidak berkomunikasi dengan masyarakat di sekitarnya. Di samping itu, tadi saya dapat berbincang-bincang dengan masyarakat di sekitar sini. Banyak ada halangan. Apa, Bang? Nah, abén. Kamu apa? Aduh, nih, tidak ambil, Bang. Sing larang ada tuh. Apa dah, lu? Kenapa ya, ada nih? Duh, makanya sing ngidang. Sing ngidang. Oh. Wih, apa? Apa, Bu? Cang cemang mau apa di puri? Saya baru cang barekan ini. Apa? Mana ya? Kenapa yang mau ya? Semeton penabuh legend saking Wayan yang sudah terkenal dari zaman dulu sampai saat ini masih eksis. Sing gambar terus. Nah, gitu. Kenapa Wayan bakal pentas di Art Center? Sing lain taruhan, sing nyak. Ayo, kita pentas untuk melestarikan drama. Ayo. Di samping itu tidak mau nolak karena manpis. Aduh. Ini kan gitu. Ini apa nolak? Mantap. Ini baru ada sing nggak pulang begini pindah-pindah. Jadi lihat ini kasusnya. Dalam kesempatan ini mari kita mengucapkan selamat kepada hari jadi Provinsi Bali yang ke-65 yang dirayakan tiap tanggal 14 Agustus di tahun 2023 ini. Semoga maju dan sukses dan santi jagat lan sedagingnya. Biar mau timbal 2 minggu latihan di Gianyar. Gambarnya pang patuh cara tugas nih misi ngigel. Kedingin wah gambar. Sing ngidang ngigel. Gitu. Kenapa gitu? Karena apa? Karena setiap seniman itu dia punya inovasi. Pang sing terus gitu, weh. Langsung rock itu. Biar ada perubahan. Betul. Tetapi yang kita sayangkan kan tidak ada koordinasinya tuh. Karena kita siap akan di sini kok. Pokoknya ngigel itu nyak banyak rasanya ya. Kita ganti ya, nggak terpaksa lah, ini kenal. Udah, oleh karena itu, karena kita agak sedikit, agak bedik, ini carane kalangan Ayodhya, saya memang menjadi rame. Ini carane pasti mengejar bangun sih gitu. Ya, mari kita tertawa sejenak, menghibur diri. Nah. Nah, pokoknya bersuka dia. Kan kali ini mesti ingat ya. Apa tuh? Dia kan di Semang mesti di Puri. Nyecak. Mulai mimpi semua WA. Apa WA? Apa WA tuh? Nama tai gula. Wah, jauh. WA sing nawe. Jangan takut apa WA? HP Android tuh isi aplikasi WA. Alat komunikasi WhatsApp. WhatsApp. Oh, nama WhatsApp. Dengan ini beli HP Android. Oh, nomornya langsung WA. Oke. Karena dia petang ping, nah kirim aja. Apa kirim? Oh, WA. Pokoknya amun hibur. Amun hibur jauh. Karena hati-hati cara jadi muka WA. Betain kejadian sudah sangka pada bro, tapi kalian bro. Ini dari sareng sami. Kali mangkin jagi titiang ngatur samatra daging napi daging kawéntenan ring pura. Bener ping. WA bunyi, balik, ada video. Nak kecelakaan, kepalanya pecah, darahnya keluar. Jabrak, setelah jadi minggu. Coba kalau bayar kecil, ya, ada nih. Saya ngirim. Apa kena kon? Aduh. Apa kena kon? Dia lewat kalau dicuri. Kemarin malam saya di-WA sama Ida Déwa Agung, tapi sang pakulun, Raden Rayendra Putra. Beli Rawit, besok pagi-pagi sekali harus datang ke Puri. Karena ada sesuatu hal yang harus saya bicarakan. Jawab ben stiker, siap. Ada gambarné bébék. Kan beliau tuh ada dah. Gambarné bébék, jawabnya siap. Teka semangat tuh, nangkil. Beliau sangat mengeluh sekali karena sampai saat ini 28 tahun umurnya belum pernah merasakan bertunangan, apalagi nganten. Itu yang beliau sedihkan dalam hatinya. Cerita dari pembina, Pak, gitu cerita. Ya, paling tidak memberi masukan. Ya, nah, kayak gitu orang ini. Benar bisa artinya ngatur-ngatur umur, ya, awaknya tenang lah, tenang. Umur 45. Ngalih tunang. Ngalih tunang. Aku ngalih apa? Kéngkén kan ngalih, ngalih, ngalih. Ngalih tunangan. Ada, ada, ada. Jelas kita ngalih pasangan yang berlainan jenis. Oh, benar. Tuh, aku mana ngalih? Oh, benar. Artinya benar. Dem, benar, dem. Nah, ya, cang, gitu maksudnya. Nah, lu, nah, lu, mengenal. Oh, begitu. Mengenal itu penting. Nah, karena menyatukan perasaan ada. Bukan perasaan, karena ada peribahasa mengatakan, kalau tak kenal, maka tak sayang. Kalau sudah sayang, jangan sampai melayang. Sehingga akibatnya tak ada uang, maka melayang. Yang, yang, layang. Itu, begitu, oke. Yén kadot nganten, ngalih tunangan. Oh, kéngkén carang. Pang memenuhi, relevan dengan keadaan ekonomi kita zaman sekarang. Karena ini perlu orang tua harus, ya, harus mengirit, kita, aduh. Betul, karena kita pernah terperosok ekonomi akibat COVID-19, saudara. Sekarang kita sudah bangkit. Kéngkén cara hidup itu kan mengirit, banyak mau menghasilkan. Nah, lih, bulan itu sih. Pang liu nekang pis. Kalau pang gedé keluar, prinsip ekonomi. Mengenal. Ngalih nanggung. Pang batis ini gedé. Batis gedé. Oh. Bangkiangé gedé. Batis gedé, bangkiang gedé. Bongé gedé. Gedé. Kalau bungut ini. Apa artinya itu? Maksudnya, batis gedé, bangkiang gedé, bong gedé, kuat bekerja, ajak mondong betako duang truk, kecuali sudah selesai, bungut ini bedik makan. Yuk, kan, pes, pengeluarannya gedé. Oke, ngerti? Ngerti. Jadi ya, orang liu aja megaé, karena pasti ya makan. Siap jalan tuh. Pang sing mengeluarkan. Oh. Pang sing dimakan. Kalau aku menghasilkan terus kuburan itu. Oh, gini. Ngalih, ngalih pada buranan, pang sing metenas. Weh. Ngai-ngai. Sing metenas, sing makan. Apa ya? Jangan ngai-ngai. Nah, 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 nah. Ngalih buranan menurut sastra. Aduh, aduh, di sastra. Ayo kita angamet rabi yén bahasa sastra kan mesti yang yén. Gede. Kalau cewek itu berjalan, batis nih mau baik. Jangan sekali-kali. Tuh pada munggah ring sastra, buaya ngangsar. Idup ci kal boros. Sing nekang lut. Bukanan tuh, ada kayak gitu, ada. Panen, ngomong gitu. Jelas boros. Yén tiang cia sana limo, satu bulan sebut lah. Baik, itu sudah. Tutup. Kayaknya caranya pang sing gitu, pang sing ada tutup, sana pang sing ada tidak boros. Jadi, cai kawan tuyuh tuh. Kayaknya. Bilang dia berjalan, tutup ya. Tekan batas. Rubin. Lu nggak ngerti, kan? Awak bisa. Ida Dwagung nak nglarang Brahmacharya Asrama. Manut kén wacanan Ida. Bang nak ngraos yén pura cara rawit luak, nak ngraos orang bisa nak ngraos, dosa lah orang. Yén gampang iraga cara nyampak, nyapu kéto malu. Anu. Yén gending dinada dengan awak bisa. Kalau kita terapkan pada zaman ini, ya, itu sangat tidak relevan. Adi kéto. Jangan nyambut lo, maka yang jadi sing gaé. Apa surat lamaran? Ngelamar hotél, takon ke manajer. Pak Dagang, kamu keahlian kamu apa? Begini, ingat kayak gini, dengan dia awak bisa, maaf Pak, saya sama sekali tidak bisa apa, apa. Saya hanya beginilah Pak. Hebat ya. Jual. Karena yang aku sing kenal ban gaé, oh, yang sing kenal. Maka ganti lo. Oké, oké ya. Kadén awaké bisa. Kénkén carané yang petakon kéné cara gua menawan. Cara guru Jawa. Kénkén. Kamu bisa masang paving? Kamu bisa masang paving? Bisa. Bisa. Padahal itu bisa. Dengan dia dapat kesempatan kerja, dia sambil belajar. Ya. Dia jadi bisa. Dia diangkat. Nang bangun saya apa? Dados dia. Makanya kadang-kadang sesuatu Oké, kénkén unduk pemerintahan gelah mau. Ada bener. Ada masih kurang. Unduk munyin caimu. Berita kalau yang kelakar dulu pada pengikut. Tejak sah masih ada orang. Dewa, pang bisa raga kénkén mandang. Memetuang narang di bawah. Awi saya, kawi bunga, metu kawi bunga. Sakoné lakar-lakar usaha penerapan masing karya panggo-panggo. Patut raja déwék ngalih pakai mata tulisan. Lah, kawi saya. Waktu mesti bangunan. Itu ngaru lantas itu kepada liu anak pingali. Tuh, nah, udah ada ragu melajah bisa. Tapi ada yang bilang masih bisa. Nah, itu. Ya. Lalu, sing masih pas kali apa? Iraga madang latah druji, luir kadi merta, carwe macam. Yadiastu mrangat lantang pribumi, kewala wideman, nyinawang wiman ibin kuang, pet prade lakar raga bayu, lakar besi, tangkal ngelampakan diri. Kalau membela diri, ya. Dia malu-malu bakal kesuang, gue, awalnya lagu. Nih. Musuh nang linyokin. Aduh. Ini malu. Ipet prade lakar kuat. Lalu kene lah. Umumna saja. Kadi raos nyerati ingsun. Istilah di pat-pat. jani kedah maos pinaka lingsir. Pang prasida gelah nincap né madan gelas. Gelah unglang maruruh kawisayan, maruruh kaweruhan, mangda prasida Sang Hyang Aji. Inggih ring sajeroning sariran. Ritatkala gelah nampek sakti aji, unduk niti sastra, unduk wéda catur kalawan panca wéda, pang prasida gelah dari panca. Sami ganti. Ida Aji ngaos kaping delapan, prasida gelah nincap né madan rasa-rasa. Biar gelah unduk tetakon kuning gelah. Ini baru gelah inget. Sadéréng Ratu. Iya, Aji mabaos, pang prasida jani sek. Gelah prasida makanan. Kocap ning sikin gelah jagat. Jatuh karman Cokor I Déwa bener. Iya, Purbasari. Ring jagat. Nah, ini jagat Wiracandra itu lakar lucu. Oh, ternyata suba madué ketakon. Cai bin Krisman, pada sing lah tunangan. Di pekat dai mabesen lah. Kéngkén mesti. Tampil nak lah suba jodoh. Ya, ini. Bang lah jodoh. Kéngkén. Kéngkén jodoh, jangan. Bukan yang tinggal, aneh. Oh, kéngkén. Itu punya lip, ini pulang. Ah, mau ada ini. Ya, sing ngaran, kalau masih dola kuno sayaga, aku patut bekelamu. Mangkin dadi mriko, jani. Sampun uning margi mriko ka Wiracandra. Nah, ini barang-barang ini alih. Mangkin kan jani patut. Jangan, sing namanya kan, kan jarang. Media sosial elektronik dipergunakan. Ya. Apa dong? Google Map. Gedé. Jagat Wira Chandra. Wira Chandra. Nah, ini. Mang, ini akan dapet lah. Udah, raga jalan tuh. Ada apa itu? Hebat, Bang. Nah, ya begitu. Cai jani malu nah. Gelah lah kalau ini. Jadi yang malu dah. Kan mesti kita tuh. Adi ya? Apa ya kamu? Eh, jalan. Lagi, lagi. Apa ada kita? Ayo, bengos. Kalintang titiang katon sumedar Cokor Déwa. Yén inakan titiang kadi swarga. Kawéntenan murid Cokor Déwa, Cokor Déwa harus medal. Rumasat kadi Sang Hyang Indra, sumedar Cokor Déwa. Rikala pacang nunalin jagat ini kadi mangkin. Wantah patut pisan sakadi atur beling titiang. Rasa peteng lan padeda titiang. Ngantenang Cokor Déwa. Kayun tedun kadi mangkin mutus déwék titiang sareng beling titiang. Niki wantah luruh déwék titiang. Tut, yén menawi wénten baos dhateng titah patut katiba ring titiang, ring Paman duwé urusan Cokor Déwa. Paman, pamekas Paman Agung katekaning Paman Anom. Yan di tapangan buka jani, misi nyén cara raos Paman. Angai waya lah. Ada di puri Soka Dwipa. Pamekas di puri Kawan. Mula sangkaning Paman pinaka tabang béjang jagat. Né ané apiang gelah kalintang maut kamuksan. Sakéwala di pelengan jani. Mapan gelah ada di puri. Sing makejang sida ban gelah lakar netasang jagat. Payah. Pangucuk ngwangun jagat ini di puri. Patut makejang upeti apang prasida jangkep. Jani gelah dot nawang. Wewidangan Paman suang-suangan matur Paman. Mangda cang nugra titiang. Yén manut kadi sudarman titiang, among-amongan titiang ring sisi kauh. Maka sami manggeh bakti panjak Cokor Déwa. Cokor Déwa suéca. Sampun dados mageréh suéca kawan baktiné. Duh kapan ipun purun pacang lengkas ring titah Cokor Déwa napi malih pacang ngaturang upeti satunggiling warsa ring Cokor Déwa. Maka sami sampun sida ipun ngaturang sampun katur ring Cokor Déwa. Paman. Ya. Dumadak beneh misi nyén cara atur Paman, mula tuané apiang gelah. Men yén sing sangkaning asih bakti, sing nyak nungal dadi besik. Dumadak nyén apa ané aturang Paman bareng gelah, buka kéto adané dini di para pajak lah menjadi. Enak garap Paman anu. Nawang-nawang titiang Ratu Agung. Rasa mamanah-manah titiang nunut tel wecanan Cokor Déwa kadi mangkin. Kudang warsa sampun Cokor Déwa ngadeg agung kairing antuk titiang Krana Patih duéné sami. Nembé mangkin Cokor Déwa ngetel wecana mindikan upeti duéné. Wénten minab napi puniki titiang marasa-rasa ring déwék minab titiang iwang ngamung napi malih puniki jaga ngatur upeti duéné. Indayang punika galang Cokor Déwa ring déwék titiang. Man, mapan Paman pinaka tabang béjang jagat, men yén buin lakar ajak tabang itu. Yén nunduk upeti itu kalintang maut kamuksan. Apa mawanan buka kéto? Yén moné wewangunané dini di puri, yén sing jangkep upeti ané katur ka puri, apa lakar anggep gelah ngwangun jagat? Sakéwala di pelengan jani, gelah dot netasang pamekas kén Paman Agung. Yén aliang gelah diatur Paman, marasa gargita nyén gelah. Sakéwala dadi nungkalin. Pangayah upeti, wewidangan ané kagamel ban Paman, sing mutiang dadi katur ka puri. Nang beneh-beneh Paman matur. Wah, wah. Mamitang nugraha titiang. Kawiyaktiané wau sampun katur ring Cokor Déwa. Titiang tan wénten manah para sajero kayang. Maka sami duaya sané wénten among-amongan titiang sampun ngaturang peti duéné jangkep, Pak. Ten wénten, ten wénten sané ring sareng kepatihan kantun nyik, Pak. Ten wénten, Pak. Tiang dot masih mapan tiang masuk ring déwék. Ané sida nrima upeti. Jani ada lantas baos Ida Dwagung Putra. Upeti ané kagisi ban beli asisi kauh. Sing jangkep tangkil ka bumi. Nang tegaring inget-ingetan. Apa ada nu panjak ané nyelet upetin Ida? Apa sangkaning mirib duru raksa né sing sida ngaturang kinukud dan beli? Nah, tidak inget-inget ke malu tuh. Beli sangat tampi ke Jelas sing nyelakar narka paman melaksana ané sing patut. Sakéwala di pelangan jani. Karena paman ané susrusa, ané mutama, ané dopanglah. Mula bener nyinter Rafli paman anu. Mapan jagat lah kalintang jimbar. Mirib ada para panjak, ané kondén selahang paman, kondén sida ngaturang upeti, pang sing malénan. Atur pangayah upeti, atur paman, dadi sing nyak atur, dadi sing jangkep. Kawiyaktian durung jangkep atur ring puri sapunika. Bener. Duh, Agung, mangkin dumun titiang kantun bab limbakan sareng ipun ya, Nom. Nom. Di beneng jani nang da Anom rasa nungok nganak beli. Yén kéto raos Anomé, saha muting anak beli, beli macara sorah sané, Cok. Ajan beli salah tampi nrima raos tiangé. Tetuek raos tiangé, pang sing sangkaning panjak, beli mara patih agung, né patut jelem putihan dini di puri. Ada lantas panjak bangi, kena né kal ngreredeg tegak beliné, pang sing kéto tiang ajak beli kaplung ring Ida Dwagung. Oh. Beli kaplung. Makejang ayah upeti di gisi beli, aku udah ada monas di posisi kau. Idak-dak ijelor makejang suba jangkep ada upeti, nyenawan ke di puri nya, kena ke bekas. Yo mingkung sing tabang masih. Yén beli mula sing ada. Isin peparung jani, baos Ida Dwagung nyumukanang. Yén mula sing ada beli malaksana nyelem upeti di kantor puri, Ida Dwagung rasané ten kal ngayun unduk dini. Kéwala pang seken-seken dulu. Yén kéné tuwek raos dini, nampénin raos tiang. Sing cara sesengake negak ngedebong tamu kéngkén tebelus, rasane kén panjak-panjake. Boyang beli sing ada, nak suba jangkep patut ke puri kéngkén aja. Paman. Paman Agung kata-kata Paman Anom. Yén moné ada dini di Paparuman Agung, kudang panjak ané lekad nyaksiang. Yén gelah pinaka sang amorad, sing dot lakar mrebat ulian upeti. Sakéwala ané angon gelah suksema. Jadi pamekas kén Paman Agung. Yén Paman ada kikil, ada para panjak, jani gelah ngamanggalah kén Paman. Sakanan, titenan kikil ané aba Paman. Nyen mirib panjak gelah, ané sing sida ngaturang upeti, apang sida sumeken, apang sing gelah nyen ngugu. Raos pangayah upeti lakar gugu gelah, Paman pangabih tamu ané lakar sing tapén gelah. Inggih, Prabu. Lédang titiang masangkir ring jagi nuiksan pangayah sané gumanti. Matur upeti ring inggih kepada Bapak. Inggih, sayuwakti. Mangda nénten gelisang Panjak-panjaké jaga uning wénten sapuniki, bagian titiang sareng belin titiang jaga nyeled, panjak sira sané purun ipun nyeled gumanti upetiné sané katur bagian titiang gumanti dadi niki sebenarnya. Yén cara majalan umpamiang gelah. Yén dadi ban pangsing yén paman ka Tanjung. Apa buin ada dini di puri? Lakar ngabih dini gelah. Paman maka dados benawan. Yén nak wewangunan dini di puri, nak makejang suba pada wikan, makejang suba pada nawang. Jani ada lantas panjak gelah ané suba ngaturang upeti, sing ten di puri, pang sing yén gelah kabaos, sing sida nampi ané mautama. Jadi gelah ida dengan paman maka dadua, sekanan manut kadi wewidangan paman. Inggih, inggih, Bapak. Yén titiang sangkil, inggih, Bapak. Gelah nyantos, Paman. Inggih, inggih, Ratu, inggih, inggih. Baik, Beli. Beli masangké, jani kal majalan, nyelehin panjak, nyén gumanti nyeleh upetiné, lan majalan jani. Tiang marah yang beli. Dong nyunyur manis, awas anu. Mai majalan. Kéwala diajak anak jago, tangkah, ini kuting anu gitu. Jak nungut tengsen asané. Iya, kong korupsi ini jagat. Jagat Joko Winduné. Hah. Beli, daya ningkiang beli bupati salah kami. Yén dulu dikenal tiangé, rasa tiang menyama wajah beli, rasa sing dadi pegat. Kena tiang nanain beli tongos. Mapan beli dini manggeh Patih Agung Mangku Bumi pun adané. Dewa wenang nyelep putih dini, pang sing sangkané unduk wicara buka kéné, beli ulenan. Tegak beli dini. Nah, nah, kalau ngai bengos, apa kan udah beli ke bangkong nih? Ah? Wah, ini ya. Ini beli sampai nih bener tiangé. Sedang beli jani isin pasan beli menék kepolon beli né. Sing nyidang ajak tiang mawirasa ke tepi. Nah, kéngkén nak kena beli. Orang tiang, tiang terima beli. Ganti langsung. Ganti di déwék ketara nang nah. Kéwala jago puntil daya di kaos. Kantuna wiaya.